Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi. Bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djarason diesocho di september. Un felicitacion pa nos amigo Jopi Abraham kende awe a cumpli shete un. El a join the seventies. Pasobra e ta mes cu mi no. El a yega no. E ta core no no e ta core mi tras no. Bo e shete un no more respeta? Abo cuanto bo tin? Wak e ta den mueso ta bisa di nan. Bisa, bo ta bo ta di bo ta bisa di bo. Anda bo. Anda bo, claro. Ah bo, ok, masha. Ah bo, bo bai back. Ah bo. Bo ta bai back si? Awor, 50 aña tabata diesdos aña pasá. Ah, bo di bes te bisa ta cuanto bo tin Sí. Ok. Si, si. Matematico bo si tin. Nos invitado awe ta John Noel Yanga. Nos a invit'é awe paso ara nos su atencion. Basta dia caba nos ta siguié riba Facebook caminda cu el a cuminsa y tuma un iniciativa di un proyecto den prome instancia e mes personal. Anto Nos ta mira ku el a bai poko poko bai kombertí den un proyekto serio. John, John Noel, Noel ta mas fásil. Bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi noche, danki pa aseptá mi un bia mas aki den studio. Por sierto, un felisitashon na señor Jofi Abraham tambe pa e dia di su kumpleaños. Sí, nos a kuminsá den Antriol atrobe, no atrobe, nos a kuminsá kasi dos luna kaba ku Hasimentu di Antriol limpi i e trabounan te na e momentu aki ta ta kanando hopi bon, aunke ku un tiki poko poko pero mihó bai poko poko ku e ku bai lié pero e ta bai poko poko pero e e resultado ta esun ku nos ta spera aunke ku e por bira mihó ainda pero esei segun tempu ta bai e lo e lo e lo wòrdu hasi. Mi ta puntra bo pakiko, anke natural ta basi ku Antriol limpi, pero e pakiko ku mi ke puntra ta dikon? Ta kiko a pasa ku Antriol ku a bira nesesario? Ta komportashon di habitantenan mes? Ta falta di laga nos bisa di servisionan? Kiko a pone bo bisa tene? Mi ta pone un man, mi ta duna un man. Tin diferente faktornan dikon ku mi ta kere ku ta nesesario pa nos, paso ya bo a menshona awor tene Antriol limpi, pero e ta bai mas profundo ku esei, e ta bai a base di higiena. Ok. E ta bai a base di di tin un atmósfera agradabel ku bo por Biba. biba den dje. Sí. Esei ta esei ta e punto. Ya. Banda di esei bo ta bo ta overkom ku bo ta haña ku ku bestianan ku ta trese malesa ta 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 haña tera fértil pa. Ta fértil pa pa brui. Anto bo ta haña tambe dor di e limpiamentu ku bo ta bo ta bo ta bo ta kontribuí pa e funshonamentu di tráfiko ku peotonnan ta bira mihó. Sí, Dikon? ke seguridat. Korekto. Aspekto di seguridat, si. Korekto. Dikon pasobra tin diferente kamindanan ku bo ta mira ku ramanan ta subi riba arsera òf e parti ku mester ta arsera pa peotonnan kana i bai te riba kaminda i outo ta bin personanan tin ku subi kaminda pa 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 nan por pasa. Dus e ta e ta trese. Primer promé ta higiena, di dos seguridat. Seguridat den tráfiko. Oke. Di tres e ta e ta stimulá tambe mi ta kere un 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 ambiente ku ku hendenan ta bai sali mas for di nan kas tambe pasobra ku bo tin bo Bo bario completamente limpi anto mi ta pensa ey bo ta bisa ok awe tardi solo ta bahando ta bunita laga nos sali cana un rato bo ta bo ta crea bo ta Un crea aspecto social social recreativo. recreativo Ok anto tres caba. esey ta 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 algo hopi importante y banda di esey tambe mi ta kere cu bo por trece tambe laga nos bisa organisacionnan por ehemplo manera grupo di militarnan cu ta bin por organisa un grupo bin yuda un bia. Brandweernan or por bin yuda un bia, grupo di polisnan ku ta train por bin yuda un bia. Dus envolví gruponan mas den e bida sosial di un bario. Korekto, gruponan, gruponan ku laga no bisa. bisa gruponan di manera mi a menshoná kaba brandweer, polis, Lions Club, Fundashon Avanti por ehèmpel. Como de padvindernan. Ja, es tur e tur hóbennan ku ke hasi un scriptie pa skol ku nan ta un bon tópiko ku nan por traha di kon nos a tene nos bario limpi. Dus tin tur eseinan tambe ku ku bo sa kon ku ku ta kai bou di e plachi. Pasobra hopi bia nos ta pensa amo ke skabenta bon pasobra dos kos mi ta tende tur dia. Su kabenta bon hende loke ta, anto bon trabou e ta hasi. Sí. Ke men ke men ke ora ta nifiká ku hende loko ku kab'é bon ta hasi bon trabou. Ah wèl, eksaktamente no. Ba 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 mesun kos ku ora mi a tende e e kasi tur dia mi ta tende e mesun kos. Pero no no negativamente, No no no. positivamente. Por ehèmpel mi tabata trahando wak den virus a tin dos gai dominikano yega na un kas un boy, un a mete un a bisa ese muchacho esta loco y el e otro bisa e trabajo kedó bien si. Ah, ok. Anto mi so tin guardia pasobra bo ta mira e contraste, bo sa como so mane anto mi ta pensa locual bo bisa mi a pensa pasobra nan ta pensa amo kiso kabenta bon. Pero ami mi ta mira un un vision, mi ta mira Antriol limpi, mi ta mira un Antriol sano, mi ta mira un Antriol sigur. Anto mi ta kere ku nos tin ku kuminsá un kaminda. Bo komprende? Anto hende ban por bisa bo eh a kuminsá na unda pero ami ta kere ku nos medio ambiente, nos laga nos bisa nos atmósfera den nos bario di Antriol pasobra mi ta mantené hinana i Boneiru kompleto mester bira mihó. Ok. Ba ba e e a kuminsá esei ku un kos ku semper mi ta bisa foral mi ta bisa Fundashon Kas Boneriano. No traha kas pa traha kas so, no lanta un bario pa lanta bario so, pero e mester bira nan duna des ta bira un leefbaar. Dus na un momento dado e ambiente den cual e ta biba tambe ta hopi importante cu solamente e dak riba su cabes. Ok. Awor den e cuadro ey bo ta sinti caba cu e ta stimula un positivismo tambe den e bario? Ami ta kere ku si, pasobra. Pasobra baka e bisa wou e bon trabou. Juist, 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 juist. Awor dikon mi ta kere ku e ta stimulá positivo? Pasobra naturalmente dor di e remarkenan ku bo ta haña, pasobra bo ta haña, bo ta bo ta mira hende nan ta sali, anto oh mester danki djo, nan ta mira bo ta kap un palu, pasobra e palu ta nèt den kaminda ku nan tabata por a mira mas aya banda, bo ta kap e palu, nan ta manda nan ñetunan kumpra un ko'i bebe pa bo di e apresio ku nan ta hasi. Tur dia anochi mi ta bisa bo no ta pas ke mende di mi ta traha laga no bisa seis dia pa siman minimal tin ora mi ta traha ocho dia pa siman. Ok. Pero den e seis dia nei no ta pasa mas ku tres dia of tres dia i mei ku ningun hende no ta yega serka di mi ata un bòt di awa aki, ata un limonada aki, ata un kiko aki, ata un kiko aki. Dus e e kon nan ta bisa e akohida di e di e di e habitantenan di e bario di Antriol ta 100%. O Antriol Pa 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 definicion ta e bario mas grandi cu tin na Bonaire. Correcto, correcto. Tanto fisicamente como na habitante. Exactamente, correcto. Pero ora ba deliña of ba demarca un area of ta henter Antriol? Correcto. E e plan ta cu mi a cuminsa cune pasobra e e e e plan awor e ta di con e cu a origina mi bisa caba e puntibonan di con el a origina pero e e e e E plan ta pa mi por a cuminsa na un cierto punto especifico na na Garage Concordia, laga no no para abao mas Garage Concordia no sa, anto bo ta cue e caminda ey laga no bisa di Garage Concordia te na Mentor Garage Concordia te na Bonaire Christian Fellowship ariba ya. Tur loke cu ta den e cuadro parti noord pa ariba anto cu den e parti pabao tambe automaticamente pero esey ta bin despues pero e prome ta e cuadro cu mi a menciona ey. Caya Papa Cornes te na Mentor. E blokkie, Juist. anto es noord, noord di Kaya Papa Cornes, Juist. anto pariba di Kaya Corona. Correcto. As bo deci. Anto einan mi a cuminsa caba so cu bo pasa bo ta mira caba cu mi a cuminsa banda di, di. Salon Joel bay. Exactamente. Anto poco poco mi a bay te na Teatro Oranje, awor aki mi ta pusha bay pariba poco poco. Ok. Y den esey mi ta drenta den e curanan di e e lugarnan cu ta abandona. Ok. Awor aki mi mes mi ta bezig den e cas pariba di Virgos. Casualmente mi tabatin dos dia bezig awor diripiente ayera. Un señora yega di Sunbelt Realty, A meneer, kiko kiko meneer ta hasiendo aki den? Sa ku el a yega den un style imponente, Sí. Anto mi di, sa ku, no meneer mi esaki den boso tereno ta tereno priva. Mi di, ok, pero no ta importa na e kas, e lugar ta tur shushi, e ramo por di kura ta kibra. Mi a mi a splik'é nos ta den, Ki idea bo ta? Ami ta di Antriol, anto mi ta mira ku e ta un persona. Imigrá ku ta traha pa un kompania imigrá ku ta bende teritonan, mayoria bia ku imigrantenan tambe ku ta bin Boneiru. Anto, pero e forma kon e persona a yega approach mi, mi a sinti mi di ki manera vernederd. Anto siendo ku mi tin 43 aña den anterior tur e lugarnan ta kaminda ku mi ta move, anto ora ku mi a kuminsá ku un inisiativa pasobra e lugar ta shushi pa evitá. Laga no bisa bestianan pa pa trese malesa den nos komunidat. Awor un persona ta yega despues di tantu lunanan aña ku e lugar ta para asina, yega pega su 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 kon nan ta bisa su sticker di sold pasobra e lugar ta bendé. Despues di dos dia ku mi ta entra Tur esei a hasi? Tur esei nan a hasi pasobra nan a mira ku tabata tin movishon einan. Pero kiko mi ke bisa ta ku mi no ta papia Anto e no e no a gradisi bo bisa bo No, pero despues ma komprende despues ku mi a splike e asuntu nos a yega nos a bai den hopi topikonan i nos a kombersá bon i el a komprende mi pensamentu. Paso hopi hende ta bin Boneiru nochi laga mi bisa bo nos komo bonerianonan nos tin nos perspektiva di boneriano. Un imigrante ku ta bin akinan nan tin un perspektiva di imigrante. Un imigrante ku yega akinan no ta importá ku for Kòrsou o Aruba di unda ke bin ki edat e tin ora ke yega Boneiru ya kaba e tin den su pensamentu ah Boneiru nos por implementá pasobra nan no sa nada. Hopi bia laga mi laga mi papia bòt manera e kos ta ta bibando den e komunidat. Anto kiko ta pasa ta ku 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 bo ta haña ayera mes mi ta bo tabata den un programa anto mi a gosa Alfred plus Ibi nan remarkenan pasobra e persona ku tabata den studio tambe bo ta bo ta tende su entusiasmo pa trese kosnan nobo pero tòg Bo ta tende e grito di esunnan mas grandi di e pueblo, nan ta pone un kos, pero bo ta, ami a haña e impreshon ku hey, e abosnan ta hende grandi kaba awor ki ta nos ta bai, e mente bo adaptá bosonan mes. Anto esei den e bonderiano no e hende grandinan, eso ami ku kuarenta e piko i tur esunnan ku ta desendiente bonderiano ku no a emigrá despues e ultimo dies añanan ke kinanan pa bin traha, pa bin Build up. Build nan kariera pa bin traha. Semper so tur hende ta bin aki na anochi ta pa motibonan finansiero. Correcto, economico, sigur sigur. Bo comprende? I nan ta bin aki nan i nan ta bin ku nan pensamentunan pa nan implementa algu riba nos. Correcto. Pero esei no tabata e topico hoor, No, no, e pero. topico ta limpiesa, pero esei tabata djis un remarke ku mi kier a duna di e forma kon. Haciendo un trabou pa mi bario, pa proteccion, pa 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 con nan ta bisa, pasobra esai tambe ta un cos cu mi a lubida den e introduccion cu mi a bisa tocante di e puntonan, pa seguridad den bario tambe, pasobra ora lugar ta mondi cu cas bieu nan yerama, cualkier criminal, cualkier Por sconde, por sconde, yeah. unda ta pasa, bo ta haña bo, Atraque. e ta e ta e ta voorkom criminalidad, pero e ta Correcto, cay cu e seguridad. di seguridad. Sigur, sigur, sigur. Dus, anto mi a spliké, pero el a el a el a bira asina entusiasmante, el a bisa mi, okay, well, Mi ta duna bo mi karchi, so mi no ta bini bisita karchi huntu ku mi, anto bo ta mail mi, anto mi ta duna nan bo gegevensnan, anto kisas hende nan mes por kontak bo pa bo por sera nan kurá o pa bo por sera Korekto, mas. bai un job, no bo di papia. Bo a komprendé? Sí, Dus sí. esei ta algu bon di Sí, e sí, asuntu ta. sí, di e konfrontashon a sali un kos bon tòg. Korekto. Ma Bon bon. ya, e tabata un konfrontashon en bèrdat, Sí, sí. pasobra komo Mi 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 posishon komo boneriano, komo yu di tera, komo patriota di mi lugá, ku mi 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 kariño speshal ku mi tin pa mi lugá meskos ku tur hende tin pa nan lugá for e kamingu nan a bin, bo sa kon mi ta ekspresá asina, mi mi no por toler'é, mi No, no no. por keda ketu. No, mi ta komprendé. Pero e ta duna bo tambe mesora ora atrobe konfrontashon hende a bisa un konfrontashon a sali un kos bon, e ta duna bo un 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 hint den e sentido ku bo bisa, epa, Mi por bay topa mas dje caso. Kisas no di un hende imigrant, por ser hende local mes. Ami tempo mi ta diputado, mi a manda limpia un lugar. Un dia nan di cu mi tin un shon ta grita eyfo, di mi a ora mi a bay e shon ta hende di Boneiru. E di cu mi ke manda bo limpia e lugar? Cu tur e cosa mi a bisa djaka etcetera. Nos, enton mi a siña un les fe dje si. Mi a bisa teoria, cu ora gobierno ta haci limpi den un bario A, lo ta bon pa anuncia cu nos ta bay hacié. Anto si tin terenonan priva, Duna nos un seña ku nos por subi bo tereno limpia si. Kisas bo duna bo tur kos nos ta siña Fiji. Berdad si. Ke men einan ba kuminsá bai ariba ba haña e parti e pida ei. El a kuminsá komo algu boluntario. Awor, pero ta lógico ku bo mester un chapi, bo mester un machete, mi sa bo mester un komo de fork ora bira ra, bo mester kisas un pick up, Harpa, harpa etcetera. Si, si, kon ki base ora pa e bira un proyekto ku bo por a. Juist, pasobra wak hopi bia bo sa ku nochi ami ami konosé hende den den na Boneiru ki ku biba 60 aña largu ku yen soñonan. Anto obra ku nan kada bes ku papia ku nan, ora mi haya sèn mi ta bai hasi kiko, ora mi haya sèn mi ta hasi kiko. Awor ki nan ta kab'é bou na plaka, kab'é e korona aki, sin hasi nada. Si, sin logra. E manera tin un un pastor a bisa, e e e e lugá mas riku na mundu no ta e bankonan, sino e santananan, e soñonan ku no a wòrdu realisá. No komprende. Anto e persona mes pastor a haña un aksidente muri. Ku a accidente di avion na Bahamas. Anto mira kiko a pasa hoy ku Bahamas ku Sí. tormenta. Pero esei no ta e asuntu. Sí, sí. Pero despensa. E, e, e mi a disidí ke mende ku mi ta bai kuminsá hasi e trabou boluntariamente. Korekto. Anto ora, paso dikon pasobra e, e, e vishon ku ami haña den mi mente di mira un Boneiru limpi, di mira un Antriol limpi, ke mende esei a impaktá mi asina tantu, anto mi a bisa ku Mi ke kumpli ku esaki kueste loke kueste. Bo a komprendé? Anto ora, naturalmente bo ta pensa, ok, bo tin mester sèn pa bo, pa bo, pa bo por sobrebibí, bo tin mester sèn pa bo paga bo kosnan, pero mi no ke bai laga e, e, e motibu di sèn ei bai stroba mi. Ani esei mi pensa, mi pensa solamente e material ainda, e, e hèrmènt. Mi pensa ainda pa kome ainda. Ya, es korekto. Anto mi no ke laga esei bai stroba mi. Naturalmente mi tin, mi ta na kas, mi ta biba na kas huntu ku mi mama, naturalmente mi tin sierto privilegionan di ora bo ta biba na kas ku bo mama ta p'esei mi tin e libertat, bo sa kon, di sierto kosnan tambe, bo komprende, pero mi ta usa esei pa mi pa mi por kontribuí na mi sosiedat. Ta p'esei mi a kuminsá boluntariamente i durante e periodo ku mi a kuminsá hendenan tabata bisa mi, amo Noel bo tin ku Gobierno ta kap rama toch, na bo mester bai seki hendenan aki. Converti den un Papia ku proyecto. nan. Bo comprende? Anto mi di no, ok, mi ta bai. Dus mi a bai, anto mi a papia ku señor Eric. Despues algun lunanan a pasa mi a papia ku Yoyo, mi a papia ku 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 Bart. Aha, ba. Despues ultimo e contactpersoon ta Fransje. Dus mi a papia ku nan, despues mi a haña un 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 Cita. un un cita, mi a bai, nan a splika mi nan ku nan ta bai Midi algun of nan ta bai check algun kaya anto nan ta bai duna mi un contrato. Dus segun nan a bisa mi e e e per verstrekte meter nan ta menen un kanti di un camino un meter largo dos meter bai paden anto un meter tres meter cincuenta dos meter mei bai paden tres meter cincuenta alto nan ta paga 84 cent. Ok, pa kada verstrekte meter. Verstrekte meter. Si, ke mester por traha dies meter ta ocho dollar bai. Na bon di papia. Si, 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 na bon di papia, si. Dus, pero e e e e e e e bedrag ami ta haña anto mirando e e e invershon di e trabou ku bo tin ku hasi e e no ta algu ku ta kuadra. No. Esei no ta sorprende mi tampoko ta dikon ku bo lora den kaya oke na Antriol bo ta mira masha hopi rama mes pone, bo ta mira seri bòternan tur kaminda. Anto por sierto varios kaminda e seri bòternan pone pero mi a pone sigur kuater biaha seri bòter riba kaya Corona. Ayera mes mi pone un awe mente den tei. Selibon nan ta koe eseinan, pero mi ta mira ku nan ta koe otronan den e bario mes. A komprende. Anto ami ta pensa ora ta kisas ta kai korona so nan ta mantene limpi, nan no ta drenta den e bario mes, si. Anto ta kiko ta pasa tambe, bo ta mira tambe ku hopi bia ku e motibu dikon shushi ta akumulá asina tantu ta pa un motibu den ramanan. Anto ene nan ta tira bòtu den e rama. Anto e kos ta manera e ta antrekkelijk. Bo a pasa un mira un bòtu un bòshi shushi nan. Of un par E ta skondi no. Bo ta mira un par di bòter Bo ta tira den. Automaticamente bo ta tira den. Dus e ta e ta e anto esei tambe ta un otro punto ku nos por añadi na nos introduccion e ta e ta e limpiesa ta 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 proboká hendenan pa retené nan shushi serka nan tambe un tiki mas redusi e Redusi. e e e e e gana di tira shushi abou. Si. Paso paso bo bisa eso hende ta mirao tambe bo. Korekto. Si tin un par di rama. Korekto, anto el ta mira bo, pasobra ora ku e kaminda ku mi ta trae mes, ora mi keda kla ku poder di Dios, e ta sopa riba dje tambe. Tin un kas ku ta wòrdu usá komo chòlòs, Ma kon si? tur shushi tambe, pero ora ku e kohe keda kla, bo ta pasa riba kaya Korona, bo por mira te den e segundo kaya, te pariba ya Ma tambe, kon por pasobra e lugá ta keda limpi i bo ta mira tru. Ma Anto kon. kiko esei ta trese tambe, bo ta haña manera ku bo bai New York, ku bo bai Geneva na Switzerland, ku bo bai Paris, ora bo kana den e lugánan bo ta mira. Espacio rondó di bo. Dus bo ta haña un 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 better view. Sí, un otro sentimiento, di sí. e e e atmo di e e e surrounding. Sí. Sa kon? Tambe ta importante pa bo salú tambe. Sí. Bo come pasobra bo ta sinti bo liber. Sí. Bo no ta sinti bo Oprimí, oprimí. bo komprendé. Bo sa kon? Bo ta sinti bo free. Anto esei ta yuda e pueblo tambe, yuda hendenan tambe ku bo mente tambe ta bai bira un tiki mas sereno ku kisas Bo por bai pensa un tiki mas laga nos bisa positivo, un tiki mas creativo pa bo mes tambe. Ok. Awor den den cuadro ei atrobe un bia mas iniciativa super. Ya. Na otro paisnan nos keda na na den Reino un rato nos keda na Hulanda abo biba na Hulanda e ta mas facil pa bo compara. Nan tin asina yama plantsoenendienst. Ya. Den kua bario ku bo ta biba, kua wijk ku bo tin, mi ke un bia pa siman òf ta dos bia pa luna, tin un gai ta kore un mashin ku un blower, e ta blow saka tur e yerbanan afó, si, despues e koi be ta chupa etsetera. Nos no tene aparentemente kila. Ok. Lo gobierno a opta kinan pa eigenlijk nan bisa besteed e trabou uit na nan yama nan gruponan ku ta kap rama. Juist, juist. Ora ku abo a kaba e hasi e shushi. Ja. Bo bo tin un kontra òf gobierno pone bo den kontak por ehempel ku Selibon ku ta bin ku e grofvuil. No, te ainda mi no tin ningun kontra. Unda e shushi ta keda e bou eigenlijk. E responsabilidat ta ami a bel trouwens Selibon pa nan ku e shushi anto mi ta mira ku varios shushi a wòrdu kohe kaba. Mi no ta sigur pasobra mi ta nan a bel bek probablemente mi no tabata na cas mi a tende cu ta tin un yamada pero mi no a bel bek tampoco pero mi a mira si cu tin algun shushi a wòrdu kohe pero ta sosode tambe cu mayoria bia cu shushinan ta yerba tin hendenan particulier tambe ta kohe nan pa e bestianan tambe pero e planta eigenlijk manera bo ta bisa na Hulanda na Hulanda ora bo a yega bo ta mira tur cos ta na ordo tur siman hendenan ta pasa ke yerba e ta nase tur siman nan ta pasa kite tur siman. Korekto, si. Bo komprende? I nan ta pag'é pa e hasié. Si, korekto, si, si, tin un plan sura di. Dikon nan ta bai bisa, Ai no, ta kosta sèn pa paga e yerba ei, no ta bai kit'é. Nan ta bisa, No, e yerba ei por okashoná mas yerba ku por trese bestia, nos mester kit'é pasobra e resultado nos no ta dese'é. Korekto. Mihó nos invertí awoki pa nos voorkom un resultado pió Korekto, si. den futuro. Si. I ta loke ku ta pasando awoki, pasobra Manera bo a bisa hoy, nan a segun da delega e trabou di kapmentu i rama pa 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 gruponan independiente. Sí. Pero ami ta bisa bo nochi, mi no ke ta kritiko ni mi no ke mi no ke verklein ningun hende, pero ami e resultado ku mi ta mira no ta e resultado ku e mester ta. Bo ta papia di e sistema ku nan. Papiando di e forma kon e trabou ta keda ora ku e. Nan Pasobra besteed bo ta uit. yega bo ta haña bo ku yen yerba abou, bo ta haña bo ku e ramanan, pero bo ta haña ku nan ta yega asi tap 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 kap e ramanan, pasa un mashin riba e yerbanan, bo ta pasa e mashin riba yerba ku ta igual ku anto pa ora bo pasa e mashin bo keda manera un tapijt. Bo no ta pasa mashin riba yerba ku un aki un aya un aki un aya, pasobra e kos ta keda masha mohoso. Sí. Dilanti di wòk mi tabata chapi yerba. Sacando e raisnan, un ambtenaar ta bin, e ta bin bisa mi, Ah, bo ta di con bara ke yerbanan ke esaki, bo ta kita nos trabou. Ami di cune, prepara bo boso den futuro lo boso bay haña otro trabou. Pasobra e trabou cu boso nan mester a cumpli cune añosnan caba, mi no ta mira e cumpli. Bo ta cana bo ta mira borchinan di caya tur y banda, borchi nomber caya na y banda, borchi brandweernan benta abou. Bo sa kon? Anto mi no ta mira pal i lusnan ku ta trabou di web, pero pal i lusnan, pal i mim ta krese pegá pegá ku e pal i lusnan, pal i lusnan ta seki kai. Un negligensia i deskuido total. Un negligensia i deskuido total pa falta di mantenshon. Sigur, sigur, si. Hopi sèn a bin pa gobièrnu den pasado pa hasi trabounan, sèn bai, nuenen sa unda e sèn bai, ombudsman a bin nuenen por prueba, pero ami ta bisa e sèn bai hopi bia kisas pa paga ambtenarnan ku no ta hasiendo absolutamente nada. Sorry pa e ambtenarnan ku ta tene mi, tende mi awor aki. Pero ami ta get to the point pasobra mi ta No, kere. pero e sonido critico ei ta bon, ei ta bon pa truena lanta, un wake up call. Ami ta kere ku a yega e tempu pasobra nos ta mira kuantu imigrante ta bin keriba, kon lié nan ta desaroyá. Por ehèmpel, even tussidor, kaya Corona aki poko dia ta bira kaya China. Sí. Sí, sí. Kere mi, pasobra tin mas, tin kasi mas ku 70 negoshi chines kaba riba Boneiru. Sí. Anto bo ta mira kon nan ta sigui desaroyá. China ta un pais komunista. Sí. Hendenan ki ta bin kinan ku nan mentalidat komunista. Pero un di e e grupo di imigrantenan mas eksitoso na Boneiru e ultimo dies añanan aki ta chines. Sí, sigur sigur. Sali riba kaya, tur periodistanan ku ta pretendé di ta periodista, ta esei ta notisia. Sali investigá kuantu chines tin. Sali investigá kon fruktífero tur e negoshinan ei ta, sea alkohòlnan ta bende, sea ta kumindanan ta bende òf kombustibelnan ta bende, òf paña. Tur ta eksitoso. Sí, ta asina. Bo komprendé? Ta un realidat. Dikon? Pasobra nan forma di pensa, bo ta bisa nan ta bini un pais komunista, pero un pais komunista bo ta haña e lider, anto e lider ta esun ku ta dikta kiko ta pasa. Hopi ta yam'é diktatura, pero China ta un di e paisnan mas fruktífero na mundu. Ku ta reta Merka ku ta pretendé di e pais mas grandi. Sigur no, no ta reta. Dikon? Pasobra nan mentalidat, nan no ta demokratiko, mi ta ripití, nan ta komunista, pero e struktura ku nan tin, bo sa kon ta di, mester tin un lider ku e vishon, ku un grupo rònt di dje, anto nos ta ban traha pa nos yega ei. Yega na e meta, si. Anto e unidat ku nan tin ei, pasobra mi ta bisa Nos por siña fe dje. Nos por siña, pasobra den Beibel mi tin un historia, den den Genesis 11, e tora di Babel. Hendenan tabata papia mesun idioma, nan ta trae e ku e tora bai ariba. Hendenan ku no ta kere den Dios. Beibel ta bisa ku Dios mes a bisa, si hendenan ke sigui traha den e unidat aki, Nan nan ta lo yega shelu. alkansá nan meta. Kiko el a hasi? El a brua nan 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 lenguahe. Dios ta rekonosé un grupo di hende ku no ta kere den dje. E unidat, el a rekonosé e forsa di e unidat den nan. El a bisa ku enenan ki sigui manera nan ta bai aki, nan lo logra nan meta. Korekto. Ta p'esei pa mi bin bèk na Boneiru, nos por siña, ami ta bisa hopi bia mi ta ami ta pretendé pa pa outonomia, mi ta pretendé pa demokrasia, pero ami ta bisa ku nos ta un pais komunista awoki, nos lo por ta hopi mas mihó, pasobra e chinesnan si ta bai, bo sa kon nan ta bai siña nos. Nan tin un meta, no? Kon pa nos traha. Nan tin un meta, no? Bo komprende? Anto dedikashon Tin un tambe. direkshon. Bo komprende? I nos por siña di tur esakinan. Sí. Nos por siña, pasobra kere mi nochi, mi ta sinta den kaya ei bounan, mi ta mira, mi ta yera, mi ta mira, 75% di tur e outonan ku mi ta mira, fe ora e sol ei sali ku mi, ke ora e baha ku mi ta sinta den kaya ei, ta estranheronan, ta hendenan. Ku bo ta bisa esnan ki ta emigrá nan ta. Bo a komprendé? Anto mi ni nada kontra. Nan ta bisa Boneiru ta pober. Nan ta bisa Boneiru ta pober, pero mi ta reta tur periodista, sali ku boso kamaranan, bo sa kon stòp di sinta den arko, kore den arko, sinta buska, sali riba e pueblo, buska berdadero informashon. Anto bo ta mira kon e Boneiru ta bayendo dilanti, pero. Gran parti ta meskos ku Kòrsou ku Aruba por ta nami ta e imigrante ta hasi e parti bai dilanti. Pero nos tin ku bira konsiente tambe ku na momento ku bo yega na un pais ta esei ta lokual ku mi ta hamer riba dje pa nos gobièrnu tambe pa ora bo yega na un pais pasobra awor ku tur hende ta bin kinan manera por ehèmpel dia di Boneiru un kos ku mi a apresiá mashá ta e muchanan ku a sali ku tur e bandera mi sa ku bo a wak bo sa ku anto bo ta mira tambe den aktitut den muchanan e koordinashon. Anto mi a sinta mi a bisa mi mama, Hòmber, mi sa bo ta mira un tiki manera bèrgwensa, bo ta mira manera miedu, bo ta mira zekerheid, bo sa kon. Siguridat, trots. Paso, dikon? Pasobra nos no tin un identidat di nos mes. Ya. Anto esei mester a kuminsá na nos gobièrnu. Nos no tin un identidat komo boneriano. Nos ta wòrdu influenshá asina tantu di kosnan ku ta bin djafó, bo sa kon nos ke. Igualá ku nan, Imitá. imitá nan, pero hopi bia lokual ku nos ke imitá e ta un kos ku a ku ku tin un proseso, ku tin un trayekto. Bo a komprendé? Anto nos na Boneiru ke ami ta kere ku nos gobièrnu ta yega tempu pa nos kuminsá pensa, anto mi ta mi ta mi ta sluit e an riba e tópiko pasobra e ta importante. Ta yega tempu pa nos kuminsá pensa pa nos forma e identidat boneriano. No ta importá kuantu siglo bo generashonnan tin ki riba, no ta importá ku ta ta migrantenan ku a bin último ai, pero ora bo yega Boneiru nos tin un kultura, nos tin un struktura. E por ta chingilin, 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 chingilin di Rincon, nada malo kontra esei, pero e por ta e rèpmentu den muchanan djawoki. Nan, nos tur ta forma Boneiru, pero nos mester forma e kuadro ku nos ta yama Boneiru. Awor, den e kuadro, e ta interesante, so djaluna Mi di dos djaluna ta papia ku ku Frans Boy, mi sa ku bo ta sigui e programa. Ya, ya, ok. E ta bin. I un dje proble, un dje puntonan ku mi a trese dilanti, kon bo ta definí e identidat boneriano? Juist, juist. Kon bo ta, bo tin ku hasi a base di nasementu, di generashonnan ku a bini. Korekto. Dus einan, bo tin, bo si deskribí. Juist, juist. I un un punto tambe hopi importante nochi ta ku nos tin ku mester sa kiko ta nos. Normen en waarden, nos norma i balornan. Pasobra, laga mi bisa bo, un konstitushon ta e grondwet. Ta e e lei ku tur hende tin ku biba na dje. E lei mama. Anto ta eseinan ta forma bo kultura. Na Boneiru awoki, den nos kultura, por ehèmpel, homoseksualnan tin mag di kasa. Algu ku a wòrdu implementá riba nos. Siguro. Ke men esei ta un un falta di respet mas grandi, un un. Sí, pero e ta bini, e ta bini dor ku en bèrdat nos a adaptá e konstitushon hulandes, pero wak e ta hasi e konstitushon hulandes ta bisa bo, e ta bisa tur hende ku ta biba riba mi suela, tur tur hulandes biba riba mi suela ta igual. E ta un, ke men e homoseksual ta. Dici bisa, e di dos ta bisa, lei lo determiná ken ta e hulandes. Nos no tin. Einan nan kier nan nos tin un buraku grandi. Guys, awel e buraku ei nos tin ku bai wak kon pa nos yen'é. Bo komprende? Esei nos tin ku wak kon pa nos yen'é. Pero pa mi bin bek, pa mi, pa mi, pa mi, pa mi ser esei den un, un kuadro. Bo, bo konstitushon ta forma karakter di bo kultura. Sigur. Na momento, por ehempel, mi ta. Of, bo, bo bisa otra vez, bo karak, bo karakter ta, ta, bo ta hañ'é bek den bo konstitushon. Ja, ja, oké. Si bo ta un pais kristian, por ehempel. Oké, pero wak, wak, wak mi ta bisa bo. Bo konstitushon ta ei kaba. Si. Un yu ku nase, e ta nase bou di e konstitushon ei kaba. Si. Ke men normen en waarden ta nifiká simplemente wat je ouders aan jou overdraagt di loke ku nan wòrdu haña overgedraagd. Si. Ke men ku nan draag bo. Ku nan bisa bo ku ku den konstitushon ta bisa ku un hende hòmber por usa su anus komo vagina. E ta algu no natural. No ta pa kritiká niun homoseksual ni nada di esei nan, pero ami ta kai mi ta papia realístiko. Anto bo ta kue e koi bo ta implement'é den un un konstitushon, anto bo ta bo ta bo ta bo ta trese un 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 forma di pensa den e hobennan ku nan na skol ei, ai mi por usa mi anus komo vagina ta algu normal. Bo ta probokando un generashon pa kambia di mentalidat dor di bo konstitushon. Ta p'esei mi ta gosa na Kòrsou. Mi a wak e programa di Rupe Reyes kon tres pastornan a bin ku nan ta para i nan ta splika bo, no den un forma di aleluya, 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 kon nan ta splika bo e motibu dikon e no ta korekto. Bo a komprende bo. Bo a komprende i esei na e nivel di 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 konosementu ei nos mester yega na Boneiru aki tambe. Nos ta tolerá kos asina tantu. I nos a nos a yega na un forma ku nos tin asina tantu miedu di habri nos boka i bisa kosnan ku nos ta di akuerdo kuné. I ora bo tin e aktitut ei ta imposibel ku bo por forma un un identidat boneriano. Ta p'esei mi ta kere ku ta na politikonan pa den futuro pa kuminsá pensa, hey, kon nos ta bai yega na un forma, laga nos bis'é, estatal ku nos por sinti nos mes orguyoso di ta boneriano, pa nos por sinti ku nos tin balor, i no esei so, pa tur e benefisionan ku nos ta risibí dor di Hulanda, tur e sènnan ku ta bin, tur tur e tur e kosnan ku ta ya kaba ta na lugá kaba, pa nos por atministrá nan di tal forma ku un gobièrnu lokal outónomo, anto ku ku nan ta bai duna e fruta ku nan ta supos di duna i asta mas. Nos por hasi esei nochi. Nos tin hende kapasitá pa hasi esei. Pero e mente mester kuminsá kambia. Bo komprendé? Ta p'esei e fundashon ku pa nos bin bèk riba e asuntu di ram aki, ami ta hasié ku e mi kompania Eenmanszaak ku mi tin. Pero e intenshon ta pa mi forma un fundashon. Bo sa kon awor ki ta mi so, ta p'esei awor ku mi ta hasi un yamada na tur oyente, si bo ta deseá di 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 Duna un man. Duna un man of bo bo no mester bin traha kanti kaminda huntu ku mi. Si bo tin konosementu kiko mester hasi pa forma un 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 fundashon, kual ta e miembronan, kiko ta e posishonnan di e miembronan. Si bo tin un tiki konosementu den esei ando ku bo a mira ku hey bo ke duna un man, bèl mi na telefòn shete uno shete seis nuebe shete dos òf yanga John Noel riba Facebook manda mi un inbox. Nos por papia pa nos forma un team. Pasobra mi tin mi tin mi tin pensá tambe pa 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 futuro pasobra por ehempel e dia bintinuebe di òktober si mi no ta kibuká ta ta World Clean Up Day. Anto ami tabata pensa ku e dia ei lo tabata bon pa hasi un radioton ami ta pensa no ke mente pasobra ta tin un persona a muri fayesé kimá bo mes tabata tin teleton a rekordá fondo pa manda e persona afó. Osea, ku esei ta algu ku ta bon pa nos hasié, pero dikon nos por no por hasié pa e persona bieu ku ta sintá den antriòl aki ku no por limpia su kurá, ku su waya ta tur kibrá pasobra ramanan a krese drenta su kurá? Dikon no dikon dikon nos no por hasié? Tur e tur e negoshi asiátikonan ei, por ehèmpel, ku ta bende kos, bo ta mira mayoria banda di nan negoshi kuantu seri bòter tin, nan tambe por yuda, por ehèmpel, laga nos bisa ku binti dòler pa luna òf. Of shen dòler pa aña. Korekto. Bo sa kon? Anto asina nos ta yuda huntu pa nos desaroyá nos bario. Sin tin mester bai dependé riba gobièrnu ni nada. E boluntat mester ta ei ku un persona òf un guia òf un plan di guiansa konkreto ku bo sa ku ta bai duna resultado. Awor ora bo bini bek un rato ke men e bo a bisa bo a yama Selibon bo no sa ku nan a kohe si òf no pero e intenshon ta pa tin un òf sinta bo gobièrnu natural den e kas aki ku a duna abo òrdu. Opdracht. Juist. E sa tambe ku bo tin pick up. Ku bo ta bo ta ruim op. Ja, ja, korekto. Of lo menos den kontrakt bo ta ruim op. No, no tin para ku tin ku ruim op. Ta hasi bo ta hasi libi. Juist, juist. Ke men nan tambe ta nan turno mi sa bisa tende ophaaldienst tende volg e meneer e tur dia. Korekto. Pasobra e lo tin shushi bruto kanti kaminda. Korekto, korekto. Dus esei nan lo mester regla. E trabou mes, manera bo a bisa, en ta fácil. No. Of laat pone positivo. E trabou ta grandi. Juist. Ta nifiká ku bo soba, anke anke bo a denominá bo área, Ja. te ku bo ke yega, nan laat pone un tiki ku tur rèspèt. Juist. Te bo ke hasi limpi e blòki ei, Ja. ya e blòki nobo a bira shusha droga. Korekto, korekto. Kon bo ta pensa di? Korekto. Awor, esei ta e punto mas prinsipal ku. ku ta ku ta draai henter di e asuntu aki. Ta p'esei mi ke mi ke mi ke laga nos bisa mi ke forma un fundashon pasobra bou di un fundashon bo por bo por bo por bo por laga nos bisa bo tin bo tin un mihó segun mi un mihó fundeshi pa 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 e vishon por por sinta riba dje pasobra ku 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 mi mes kompania mi tin ora ku mi mester Evita esaki pa mi bai traha pa mi pasobra mi tin mester di sèn nan. Ma komprende, Bo lógiko, si. Mi no por ta full time. No, e fundashon bo por rekolektá fondo. Bo bo por rekolektá fondo. Bo por haña supsidio. Bo por haña hende pa yuda bo tambe. No? Bo komprende? Dus esei ta importante. I bo por krea trabou. Korekto, korekto. Dus Lokual ku nos ta papiando. Mi ta bisa bo di kon bo ta pensa, bo ta bisa dor di lanta un fundashon. Pasobra e tereno ta grandi, e área ta grandi, e área tin hopi ai sin mantenshon. Korekto. Awor e ta esei ta e punto. E mantenshon. Esei ta e lokual ku ku mi ta papia hopi riba dje na Boneiru ki nos tin un problema grave di mantenshon. Bo ku bo ta pasa na lugarnan di gobièrnu mes, bo ta mira murayanan di falta fèrf. Bo sa kon bo ta mira un tiki awa bira pretu ku murayanan ta sker. Bo sa kon manera mi bisa bo kaba den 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 kayanan bo ta mira bòrshinan bentá aki. Bo ta pasa na laga mi bisa bo sigur shete pal di lus ku mi a pasa wayanan ta kologá largu abou den kamin. Bo ta mira wayanan di telefòn pasá hon pa lokonan aki. Mi ta puntra mi mes dikon e kosnan ta bai asina? Di ken ta esnan ku ta atministrá e kosnan aki? Bo ta mira den Antriol mes, bo ta yama ku situashonnan kaminda ku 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 lei ta bisa ku dos metro i mei banda di bo kaminda mester ta liber. Pero awor ke bo ta pasa bo ta mira hendenan sintá riba kamin ta traha kantu di kamin, kamin ku ku outo mester pasa. E ta sosodé den Antriol. Anto mi ta papia pa mi kritiká nu hende, ami ta papia pa nos hanteer lei. Pasobra nos ta biba pa medio di e lei riba e lugá aki. Anto ku nos faya ku lei, tur kos ta bai robes. Bo komprendé? Nos gobièrnunan den pasado a tolerá asina tantu. Tur e mayoria di e amte ta tres shen piku amtenar tin na Boneiru, segun mi a lesa den e e akort buku ku mi haña ku mi ta studiando aki, tres shen piku amtenar tin na Boneiru. Bo komprendé? Pero ku bo pone un kamara anochi, laga nos bisa bo ta skohe 150 di e amtenarnan ei. Un siman, bo sa kon bo ta pone un kamera skondí huntu ku nan. Wak ki kendenan ki ta hasi. Mi ta mi ta papia malu di no ambtenar. Hopi di nan, hopi di nan gobièrnu ta paga pa nan propio asuntunan ku nan ta regla den ora di trabou. Anto e lugá ta shushi. Anto nan ta paga bo ochenta i piku sèn pa bo limpia e koi. Ami meta ta anochi, mi ta bisa bo, mi ke bai kibra ku e aktitut, ku e mentalidat robes ei. No ta interesá mi kuantu enemistad mi pon di esnan ku ta den e posishonnan ku sa ku nan ta bezig ku e asuntunan ei, pero nos tin ku kue e baka na su kachu. Ku nos ke pa nos tin un gobièrnu, laga nos bisa, stabil, outónomo, ku sa dirigí, nos mester kuminsá na e detayenan chikinan aki. Nos mester, Beibel ta bisa bo, ku bo ta fiel den e kosnan chikitu, Lo bo sa balor dje grandi. Ya, i bo por atministrá nan mion. Sí. Awor ku bo tin un grupo ku tin sinkuenta, no sinkuenta, binti, trinta aña, bo sa kon bo ta lanta, bo ta bai trabou, bo ta yega kai sinta gobièrnu ta paga bo bai kas. Anto e trabou ku mester wòrdu hasi no ta wòrdu hasi. Òf instanshanan ku gobièrnu ta supsidiá sèn. Ku mester hasi trabou. Ku bo mira, mi no ta kritiká Selebon, mi ta mi ta mi ta mi ta hustifiká e echo ku mi tin asina tantu bòshi di bòter poné den Antriòl awor. Teina nan no a kue nan esnan kai korona so ta wòrdu kue. Pero dikon nan no ta hasié? Pasobra ami ta kere ku e direk e direkshon, esun ku mester atministrá e konai, no ta hasiendo su trabou. Pasobra ku ami tabata direktor di Selebon, mi ta pone opdracht kal dia, tal dia, tal kaminda mester ta limpi. Anto e mester ta limpi. Bo sa con e mester ta limpi. Bo mester pone un un deadline. Bo mester bisa esaki mester ta asina. No, no kico no, pero e rama na aki. No nada y pero rama nada. Cumpli cu e trabou. Pasobra bo ta wordo paga. Na momento cu nos yega na e actitud ey, bo por bisa ta un actitud militar, pero. Un actitud militar ta yuda. No, bo por bisa tambe Pasobra disciplina nan ta Esei mi kere bisa. Bo por bisa bo por bisa tambe ta disciplina. Bo comprende? I esei nochi den tur cos ta importante, disciplina. Anto bo mester durf bisa un hende un cos. Bo sa con paso no ta tur hende ta bay gusta bo loke cu bo No, claro cu no. Pero esei ta e intencion tampoco. E intencion ta pa nan gusta mi, e intencion ta pa nan bira consciente den mensahe. Correcto, si. Bo comprende? Paso ami mi sa cuanto tempo mami tin riba e mundo aki. Nos ningun sa. No. Pero kico nos a laga atras? Ya. Nos ta bai laga atras ku nan ta bai pensa, nos mes ta pensa ku nos ta nada, nos ta kiko, nos ta kiko, nos ta kiko, no ta logra nada. Laga e imigrante bin drenta, nada kontra e imigrante, pero bin bisa nos, ah, boso ta hende kèns, boso ta, boso ta esei, laga nos siña boso kiko tin hasi. Anto nos ta wende mucha kèns, ami no ta kere den esei. Pero ora bo a kuminsá e proyekto, bo haña den Antriol hende ku a bisa, Ten, mi ta duna bo man? Mi ta bisa hende grandi, por no, por ta hende grandi, Juist, ami, mi tin un, un persona den Antriol, e tin 62 aña, ta yuda mi. Awor mi tabata den tres rato, mi a, mi a pone nan riba un stop, dikon? Pasobra, a manera mi sa kaba gobièrnu duna mi un, un sierto, un sierto área pa, pa kos. Pero mi plan komo ku mi a kuminsá, promé ku mi bai gobièrnu, mi plan ta ku mi ta kuminsá estratégikamente riba Kaya Korona, anto poko poko bai pa riba. Anto mi no ke kambia di esei pasobra e ta bai brua mi skema, pero. Ami a pone e homonan den trabou ku e pensamentu, Oke, mi ta bai bèlga ene nan, mi sta nan tende ke mi a kohe un otro área kisas boso por hasi un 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 oferta diario ku ta asi kaba anto paga mi esei. Nan di ku mi, No, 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 e bo tin kaba ku esun ku bo tin hasi promé. Ta p'esei mi di ku nan, Wanta un rato, mi no por mi no por mantené boso mas pasobra mi nan no ta den dins. Ta hende nan ku ta bin yuda mi, anto mi ke kompensá nan. Pero e sèn ku nan ta paga mi, mi tin ku. Dividié. Mi tin un budget ku mi por kompensá nan kuné. Mi por pone nan traha mas ora di sèn ku mi a primintí No, nan. tampoco, no. Anto pa mi por ora mi kore mi tin bai duna nan tu sèn, anto mi mei keda bashé. No, no. Dus mi mester a pone nan riba un no, no. Kif ta p'esei bo ta mira mi dos siman kaba mi so te na momento ku mi por logra haña un entrada òf otro ku mi por kita nan ku mi a di paga e sèn ku mi tin ku paga nan pa mi por sigui ku e trabou. Ma komprendé. Pero esei no ta stroba mi ku e trabou lo sigui. No, no, mi ta, mi ta, no, mi ta komprendé. Mi ta spera tambe ku bo no ta desmañá p'esei. No. Pero echo ta ku gobièrnu ta un un budget X e ta duna bo, pasobra kisas Rincon tambe tin hende, oke. Pero anto ta den e ora esei mi preokupashon ta, si e ora e budget X kaba, trabou a para den Antriol? Awel ta esei ta e punto. Ta p'esei ami mi no ta kere den sosten Di gobièrnu so. shen por shento di gobièrnu. Ami ta kere den sosten di nos komo siudadanonan huntu. Pasobra ta nos al fin al kabo ta gobièrnu. Pasobra ta nos ta skohe esnan ku ta ei den pa kumpli ku nos boluntat aunke ku e forma kon kosnan a bai aki tur hende sa ku e ta bai den un forma diferente. Bo komprende? Pero. Pero ta yega e momento cu nos mester cuminsa, mi ta mi ta bolé ama cuminsa realisa cu. Pero, pero mi ta disculpa, pero ban bisa, ban keda riba Antriol. Mi tin masha gana yuda, mi ta, mi ta biba den Antriol, pero mi mi no tur hende por ehempel cu por cu tene un chapi den mi man. Dus mi ke yuda un otro manera. Kico ta por ehempel e manera cu mi por yuda? Bo por yuda den sistema laga no bisa ku ami ta bisa e lokual ku ami ta yuda mi mas òf ta stimulá mi mas ora mi pasa ah bo bon trabou òf e mira e smile riba e kara bon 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 esei ta yuda mi pasobra e ta e ta e ta motivá mi pa mi drumi ku smak lanta ku smak pa mi sigui traha. Bo komprende si esei ta un palabra di aliento. Bo komprende e ta un palabra di aliento pero esei so no ta no ta yuda pa desaroyo pasobra kere mi anochi ku. Laga no bisa ku mi haña shen hòmber ku e mesun motivashon ku mi tin, ku e mesun abilidat, no ku mi a balotá No, no, mi ta komprende, mi ta komprende. Pa para fe ora e sol e sali te ora e sol e baha den e sol ei nònstòp ku un ora i kome mèrdia, bo ta mira kon lié e bario ta wòrdu hasi. Awor aki ku mi so òf mi sa despues di e programa aki, despues ku mi hasi un par di mas reklamo ku kisas tin mas hende a bin yuda, pero. Poko poko mas hende, ku tin mas hende bin yuda bo ta mira kon lihe trabou ta bai. Mi tin otro pregunta, interesante pasobra mi ta yuda purba pa bo tambe pasobra bo ta bo ta sinti den momento ta kambio di aktitut, kambio di mentalidat. Ami ta biba un ehèmpel, kaya Corona, no sorry, kaya Papa Cornes of kaya sa Gloria 34. Dilanti mi kas, banda mi kas yen rama, yen porkaria. Pa pasa pa hacié limpi. Bo? Mi ta drive bisa danki. Ok. Kico ta mi propio responsabilidad despues cu abo a pasa limpi? E propio responsabilidad ta cu ta depende di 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 ke persona ta, e bisiña ta. No, pero lego mai ke ke kico abo ta haña ke persona e e e e habitante di Antrioli mes tin como responsabilidad? Su responsabilidad ta di zorg pa e lugar keda asina, ami ta kere. Ke mende ta uno. Bo sa kon? Antobra su responsabilidad ta tambe, por ehempel, ku bo mira un hende ta yega tira ku bo pa bo no Hala tene su miedo atencion. bis'é tende kende bo sa kon? E kos na kos pa bo hasi. Korekto. Bo a komprende ke mende pasobra asina bo ta bo ta bo ta bo ta yuda mantené. Si. Bo a komprende bo ta yuda mantené. Pasobra, por ehempel, na Merka mi sa, por ehempel, ku E arelanti bo por te cas, por ejemplo, na tempo di sneeuw, ke sene, bo ta obligá di barié. Si un hende pasa slip. Kai dilanti bo por ta kaba pasobra bo no a lanta mainta kita e sneu ei, bo por haña bo den problema. Korekto, korekto. Dus loke mi ke bisa ta, mi ke ku tur mucha hòmber di di Rincon nan mi yega bis'é, e habitante tambe mester sòru pa rondó e dje ta limpi. Korekto, korekto. Pasobra si no, en bèrdat e ta e ta bai stensia pa gobièrnu. Korekto. No tin manera mas korekto. Korekto. I un otro kos tambe nochi na na Hulanda no. Promé ku bo kontest'é Twin ainda. Oyente bo ta ei, Dalia. Bon tardi nochi, bon tardi na bo invitado. Ke kumida ta ta awe? Awe mi no ta tin tempu di kushiná. Meinta bo kome to? Meinta ta ta haros ku webu asá. Dos yafo. Tende ki, bo sa kiko mi ta bisa no? Mi a tende den notisia ku gobièrnu di Boneiru òf diputado shineshonan ta pagando dos periodista partidista 80 dòler pa ora. Sí, bi, sí. Anto e kabayero ku ta sintá huntu ku bo ei, no? Ta e Si 80 nan, cent. si ta e 80 cent. Ke men bo no ta komprendé ku un tin un kos ku no ta kuadra. Anto awor ku mi ta bis'é públikamente, pueblo di Boneiru mester den su totalidat, no, sostené e hòmber ku ta sintá huntu ku bo einan ei. Anto pasobra mi a drenta lat mi sa su nòmber, pero No, ta Noel, importante. Noel Yanga. Noel Yanga. Awel Noel, mi ta gosa bo un mundu. Anto ami ta bisa bo ora aki ku mi mes de e modo aki, de e via di esaki mi ta bai pidi mi diputado Sina Shu pa paga abo maske ta diesinku dòler pa ora pa e trabou ku bo ta hasi òf sikiera dies si e por paga dos hende dis pa bai na su fabor pa skibi loke ku nan ta haña ta bon den korant ku den den medianan di kos di komunikashon. 80 dòler pa ora, anto e un gai manera abo asina ki nan mester por paga bo 15 dòler pa ora. Anto se no por, anto e ora mihó nan bai kas. Pueblo tin ku baha nan fe hoki. Felis atardi. Danki Evers. E un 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 komparashon tòg realístiko. Den e sentido di bal di balorá trabou. Ya, un un trabou ku ta pa e bèrdat di komuniká, pasobra komunikashon tambe ta importante, pa duna e kontenido di komunikashon versus un trabou ku bo usa e kuater kosnan ku ta e ta e ta yuda, higiena, seguridat. Kon ken ta balorá esei? Ya, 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 pero ese e punto ta anochi ke mende ku ku bo sa kon ta bisa nan ta bisa un un hende inteligente no ta nifiká ku e ta sabí. No. Bo komprendé? Paso inteligensia simplemente ta e kapasidat ku bo tin pa apsorbé bo tin. I sabiduria ta ora bo sa kiko ta korekto pa hasi. Korekto. Anto no ku korekto pa hasi pa bo mira e kort, short time, pero pa bo mira den long run e resultado tambe. Si. Esei ta ora ku bo ta sabí. Pa nos bin bek riba e topiko e limpiesa. Now, mi ta Bo ta bisa di Hulanda. Na Hulanda, por ehèmpel, bo ta kumpra un kas. Ta kos ku mi a pasa den, bo ta kumpra un kas den un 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 rijwoning nei, Sí. awor bo ta haña e mayoria ta bak sèn pero bo ta haña e front di palu. Sí. Awor ta tin un situashon kaminda ku un persona a fèrf ke men su kas propiedat fèrf'e e pide. Bo sa ku e gemeente a pone ke men di pa motibu di tur e bisiña nei kambia e koloi asina ke lugá ta di dje pero nan a pone kambia koló pasobra e e e bario no tabata eens Ku e lugá tabata asina. Ke ta kambia henter e aspekto dje barrio. Ke ta kambia henter e aspekto. Na Boneiru tambe ta mesun kos. E e mentalidat mester yega ta ku, hey, nos no por permití nos mes ni nos bisiñanan mas biba den shushedat. Juist. I si ta bo ta kousa shushedat, tin sankshon. Tin sankshon pa bo. Oyente bo ta lia. Nochi. Bye bye. Manuel, un bon tardi. Noel, Noel. Noel, Noel. Si. Bon tardi. Bon tardi, hombo. Bo sa kiko? Mi, bo sa, bo sa, b'a kibra mi kurason, pasobra mira ki boluntar bo tin pa bo por limpia Boneiru, pero kiko ta pasa, ni e boluntar ku bo tin, pasobra bo no pidi ni sèn. Lokual ku bo ta pidi, tene miserikòrdia ku mi, pasobra mi tin ku kome, mi tin ku bebe, mi tin ku paga awa, mi tin ku paga lus, mi tin ku biba den un kas. Ato akinan, Manuel, ta algu hopi tristu riba e lugá aki. Anto e kos ku bo ta bisa mi, ochenta sèn pa strekmeter. Awor mi ke puntra bo no ku ta pa firkante meter òf ta. Strekkende meter. Anto, hombo, bo sa kiko e mucha homber ka bai dilanti di mi, no? Esun ka bisa ku nan ta be paga e homber ochenta dòler pa ora. Mi ta puntra no e gobierno di Bonaire ki unda bo decencia a keda, unda e hendenan ka pone bo sinti nan, paso ta nan, ta nan a duna bo e poder ei. Bo no tin berguensa. Ora bo mi ta un no wel no, ta e mesun hende ku bo, e mesun carni ku sanger ku bo. Tene misericordia. Misericordia ke pueblo aki. Ta un abuso bo ta hasi ki homber. E homber ta e homber ta demostra bo ku e ke traha. Tin hendenan ke por yuda, pero e por yuda hendenan ku e ochenta sei. Ay no, deputadonan, Evo Hartog, si bo no ta sirbi no. Son tambe ta bo mes a bisa ku bo no por disidí mas. Laga un si ku por disidí, laga e sinta e nano. Tin hende ku por. Mira e mucha homber ki Noel aki, e por. Ta ken bo ta? Bo tin ami pa mi, bo ta e mesun hende. E mesun skol ku bo tin e tambe tin. No abusá di nos pueblo, ta un abuso. Manuel, mi ta bay trece bo no algo cu a pasa aki na Boneiru, anto cu e proyectonan ta bay dilanti caba. Bo conoce e directeur di Fundacion Cas Boneriano? Bo conoce el, no? Mira un cosa aki, no ta gobierno a bini cu e proyecto ey. Ta e directeur. Mi tin miedu di menta su nomber paso awendia no ku bo menta nomber nan ta hiba bo dilanti korte ni maske ku bo tin bèrdat ku bo ta papia bèrdat nan ta sera bo òf nan ta but bo pone bo paga masha hopi plaka. E homber aki no mi ke pa un di deputadonan yama anto bisa awor aki ku. Noel ta papia, Yama bisa si mi ta gaña si of no. Un of kalker den miembro di konseho insular nan. E homber aki eh a bai buska fiansa pa e trae kas na e proyectnan. Te ta disidí i deshasí. Bo sa kuantu kontratista ta yama mi pidi mi pa bisa e meneer ei, e direkteur ei, mi ke menta su nomber, Pa parti trabou masha hopi, pero e ta bisa tambe ta disidí. Gobierno no di nada di bisa mi. Esta dushi no, akinan nos ta nos ta demostrá ku nos por, pero ta duel mi, mi ta komprendé pa bo. E tin un fundashon Cas Boneriano. E tin un entrada brutu, e por hasi kos, pero abo si, bo boluntat ku bo tin, ku Dios a duna bo, ata bo ta demostr'é na pueblo boneriano. Manuel, Manuel, masha forsa, Dios bendiciona bo, ta duel mi wak ku bo yega aki banda tambe, paso rama ta tapando nos lugar. Masha danki, bo tene, pasa un feliz tarde. Abo tambe, si. Un kos ku iba bisa ta importante so e kos ta unidat pasobra manera ami ta menshoná Ben Oleana pasobra mi tende Ben den bo programa di na bin fe Sint Eustatius anto e forma ke ta papia e forma ke ta ekspresá kon el a wòrdu lantá esei ta mustra bo kaba ku loke ku el a wòrdu plantá den dje ta esei ta loke ku e ta trese anto bo ta mira lokal ke ta trese Ta bai trese sin ku shen kas mas Boneiru ku hendenan por biba. I nos tin e talento. Un no ta e so, tin hopi hendenan mas ku tin talento ku ta skondí, pero nos mester yega na e punto pa nos uni, anto pa nos para manera un bloki komo bonerianonan, no komo hulandes karibense, komo boneriano banda di Hulanda, anto atministrá nos lugá pa nos sigui progresá positivamente. Nos oyente ria? Si? Oyente bo na lia. Bon tardi. Mi ke bole aplaudí atrobe Voz di Boneiru ku su YouTube. Mi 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 nochi mane un wèker e ta chup primi kla. Aboná riba dje. Tremendo! Tremendo! Anto awo mi ke aplaudí Noel. Noel bo a ripará semper riba Facebook sea mi ta pute like pa bo di geweldig. Kòrá. Paso hopi hende no tabata hasié i nan no tabata deil'é. Mi ta aplaudí bo, mi ta orguyoso bo ta limpia mi bario di Antriol. Bo a hasié ku hopi pasenshi. Bo a saka potrèt. Mi ke hasi un yamada na gobièrnu di Boneiru. Usa potrètnan ku Noel a saka pa drecha korigí wayanan pasá. Manera bo a bisa neen. Pasobra wak, ku bo potrèt na Noel, nan por drecha hopi kos. Nan por haña vishon asta pa e lokual ku bo hasi Noel e hopi bunita. Hopi bunita. Solamente jammer ku den pueblo na palabra of yun hende no a gradisi bo. I semper dos siman of un luna bo tin hasi kos i mi di ken ta gradisi bo. Yun boneriano no a gradisi bo. Na pasa mira bo si ta hasi trabou. Awe asuntu di 84 sen. Di berdad kuater luna ta paga dos periodista. Han, dos periodista ku no ta ni sintá den Tweede Kamer ta copy place, copy paste di Tweede Kamer su site pasa pa informashon 24 mil. Unda nos ta bai anto pa kuater luna? E 24 mil ei a bira liber pasobra mi a tende ku Koninkrijk Relatie a bai offline. E sa heber di Boneiru. Paso DJ Nane Cent a bai sali. Gabinete di esa heber duna Nuele e cuminsa di Antriol yega Norte Saliña, anto shon gobierno e por hasta hinca su hendenan bek den trabou. Anto asina e nos ta haña un Boneiru bunita, anto ora ei nos por ta orguyoso di Boneiru. Nos por tin un Boneiru shushi, anto nos ta busca periodistanan pa 24 mil. Pa 80 dòler pa ora den kuater luna pa nos duna show, hasi show, anto sigui ku show. Noel un bia mas. Un pabien, anto mi ta spera ku Selibon, web, gobièrnu di Boneiru, Noel, bende nan e pòtrètnan 24 mil, anto bra lo bo por paga bo trahadónan. Un bia mas, aplouso na bo Noel. Un danki. Da bo pa bo hasi bo yamada. Ami e lokual ku mi ke hasi e ultimo minuto ta e ta un yamada atrobe pa na e pueblo di Boneiru. Mi ke hasi un yamada na na tur esnan ku tin e pikòpnan ku e trùknan ku ta dòmp ei. Ke men di personanan ku ku tin un konosementu pa pa ora ku kon bo pone un fundashon by mekar. Ke men di si bo si bo si bo ta skucha mi no ta importa si abo konosé mi òf no, no ta importa ku bo ta like mi òf no, pero djis skucha lokual ku mi ta papiando. Trata na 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 bira un parti di e vision di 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 mira e bario di Antriol completamente limpi, di mira tur e curanan den Antriol completamente drecha den un forma caminda cu bo tin un fundacion caminda cu ta ricibi e entradanan boluntario cu ta cumpra material cu ta compensa trahadornan pero cu nan ta yega na e persona ene grandi den e cas ey Bis'é, Meneer, nos ke limpia bo kurá pa bo, bo no mester paga nos absolutamente nada. Tur kos ta wòrdu hasí dor di kontribushon di e komunidat mes. T'esei ta e plan ku mi tin, t'esei ta e meta ku mi tin i mi ke hasi un yamada di kurason, si bo ta sinti bo attached ku esaki, ku bo ta mira ku abo por duna bo aporte den e forma ku bo por dun'é, Tuma kontak ku mi ariba Facebook riba na Jan John Noel òf telefòn shete uno shete seis nuebe shete dos i nos lo papia i i huntu nos por kontribuí na un desaroyo mihó pa ku nos isla. Noel, masha danki. Nos lo sigui bo i ora ku ta nesesario ku nos ta mas leu nos lo borde yama bo pa nos sigui sa kon wak kon leu e desaroyo ta bai. Tur kos bon, forsa pa bo trabou. Danki. Esaki tabata Noel Yanga y mañan nos lo tin con de nos invitado Clark Abraham. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.